السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hi, ikcem-iyi-d yiwen commentaire ɣef amek ad txedmem lmecruɛ-nni d-fkan ɣef lḥayawanat, ad txedmem, bon, ad txedmem akkagi fiche cartonnée, ad txedmem le dessin neɣ unuɣen, ayen umi neqqar unuɣen s tmaziɣt, le côté. Ad txedmem dagi le titre neɣ azwel n teqsiṭ. Azwel n teqsiṭ, am tagi-nni d taqsiṭ-nni n tgerfa, tagerfa d ubareɣ. Umbeɛd ad txedmem akkagi adeg anda tketbem, anda tarum taqsiṭ, anda tarum taqsiṭ. Tzemrem ad txedmem akkagi, tzemrem ad txedmem akken nniḍen, tzemrem ad txedmem carré. Tzemrem ad tekksem akk wagi, ad txedmem kan unuɣ-agi ar rrif, neɣ ad tekksem tugniwin deg yidlisen iqdimen, neɣ acu, neɣ ad tjebdem si l'internet. Yella aṭas n inumak amek ad txedmem, neɣ aṭas, كثير من الطرق. Atan wagini, fkiɣ-awen-t-id d amedya kan. Ihi, wagi taqsiṭ-nni, tamacahut tagerfa d ubareɣ neɣ tanqist. Yiwen wass tagerfa ters ɣef useklu, ters ufella n useklu, teṭṭef aguglu deg uqamum-is, iɛedda-d ubareɣ, iwala-tt, yebɣa ad as-yečč aguglu-nni, yebda la s-yesqizzib, yenna-yas: "Limmer ṣṣut-im am rric-im, yili ur kem-yecbi yiwen seg yifrax n teẓgi." Tagerfa tebda tcennu akken ad as-d-tessken acḥal yelha ṣṣut-is. Yeɣli-yas uguglu-nni seg imi-s, yečča-t ubareɣ, yenna-yas: "Win yesqizziben itett sɣur win i as-isellen." Sɣur win i as-isellen. Ihi, atan lmecruɛ amek ad txedmem. Neɣ ad d-tefkem tikti nniḍen. Tagi d tikti-inu kan akkagi. D amedya kan akken qqaren. Ihi, ssarameɣ tfehmem. Ar tamsirt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi.